hahimbazwe kandi hashimwe mwami ko ntidukeneye gusa kuririmba ariko uko biri ukwizera n'ibyizigiro byacu biri ku mwami kandi turabona mu byanditswe byera yuko habayeho abantu benshi bashira ibyizigiro byabo mu mwami mu kuba uko bonyene mu mibabaro bagira hamwe no kuba baba bakubititse nk'akarorero turasoma kuri Dawidi muri Zaburi 18 aho avuga Zaburi 18 Zaburi 18 umurongo wa kabiri Mon Dieu est mon rocher où je trouve le refuge, mon bouclier et la force. Uhoraho ni igitandara canje n'ubuhungiro bwanje n'umurokozi wanje, ni Imana yanje ni igitandara canje gikomeye, niwe nzohungirako, niwe nkinzo yanje n'ihembe ry'agakiza kanje n'umunara wanje wo guhungiramo. Ndambaza Uhoraho abereye gushimwa, niho nzokizwa abasi banje. Ingoyi z'urupfu zaranyizingiriye ko isuri zo kurandura zanteye ubwoba. Kugira aya majambo y'Imana Dawidi avuga, sinibaza ko yavuga gusa, ariko yanditswe hano ku bwacu. Kandi yashize ibyizigiro byiwe mu Mana nzima. Aravugwa hano ku murongo wa mbere ngo ndakunda Uhoraho, we niwe nkomezi zanje. Yarabizi ko adashobora kwiteka ku nkomezi z'uwundi wundi, ariko ku nkomezi z'Uhoraho wenyine. Hanyuma turabaranya tugasoma mu nyumba tukabona ngo Uhoraho yabanye nawe kubera yuko yagirira icizere uwo mwami. Umurongo wa kabiri, Uhoraho ni igitandara canje n'ubuhungiro bwanje n'umurokozi wanje, ni Imana yanje ni igitandara canje gikomeye, niwe nzohungirako, niwe nkinzo yanje n'ihembe ry'agakiza kanje n'umunara wanje wo guhungiramo. Amen. O bakondwa, Imana yari yacitse byose. Imana kuri we yari yacitse byose muri byose, kandi ndizira ko no mu misi yacu dutegereza kugera ahantu aho umwami acika byose muri byose. Mwene data ushwanje ibyo shika byose, sinabaza ko yavuze aya majambo gusa, ariko yari yasemerera ava mu bwina bw'umutima wiwe. Amen. Nanje nokunze kuvuga yuko suko yavuzwe gusa, suko aya majambo yavuzwe gusa, ariko ni mu ntumbero. Birashoboka ku bwawe no ku bwanje kugira ngo dushobore kuraba ego dutewe duhamwa mu mpande zose nk'uko bivugwa, ariko we yaraba ku Mana nzima, ntiyaraba ku bantu. Ku murongo wa gatatu ngo ndambaza Uhoraho abereye gushimwa, niho nzokizwa abansi banje. Yarabizi Imana iri kumwe nawe, aho rero azokizwa abansi biwe. Turabibona mu buzima bwiwe bwose, ikiganza c'umwami cari kumwe nawe. Hanyuma arabandanya akavuga ku murongo wa gatanu ngo ingoyi z'ikuzimu zantaye hagati, imitego y'urupfu yantanze imbere. Mu Gifaransa ngo yanteye ubwoba. Ibi ntibyoroshe iyo wisanze mu bintu nk'ibyo, aho rero ubuzi ibyo uri kuravuga. Sinibaza yuko aya yari amajambo gusa yuko gusa. Murongo wa gatanu ngo ingoyi z'ikuzimu zantaye hagati, imitego y'urupfu yantanze imbere. Murongo wa gatandatu, mu mubabaro wanje nambaje Uhoraho, natakambiye Imana yanje yumva ijwi. Murongo wa gatandatu, natakambiye Imana yanje yumva ijwi ryanje iri mu ngoro yayo. Ibyo natakambiye imbere yayo bishika mu matwi. Mbe iki ni kintu cyiza bakundwa. Ntiyatakambye gusa, ahubwo yashoboye kugira umwimenyerezo yuko Imana yamwumvise, kandi yuko ijwi ryo gutakamba ryashikiriye amatwi y'Imana. Bene data n'abashiki banje,
sindabizi ariko twategerezwa natwe gusenga mu buryo bw'uko isengesho ryacu rishikira amatwi y'Imana, rigashikira atari gusa igisenge c'icumba turimwo ntaba ari amajambo y'ubusa gusa, ariko dusenge dukomeje ku buryo bw'uko yumva kandi igashobora no kwishura, igashobora kutwegera mu bufasha bwayo. Kandi turabona uyu Dawidi aravuga hano mu buryo butangaje ko Imana yamwumvise, kandi no kubw'ivyo navyo turashima. Aca abandanya akavuga ku murongo w'8 ngo umurongo w'indwi, maze isi iratigita ihinda agashitsi, amatanguriro y'isi nayo aranyiganyiga, atigitishwa n'uburake bwayo. Umurongo w'8, mu mazuru yayo umwotsi upfunduka mu mazuru yayo, umuriro uva mu kanwa kayo urayigiza, amakara afatishwa nawo. Yandaza ijuru nayo nyene iramanuka, umwiza w'umuzitanya wari munsi y'ibirenge vyayo. Iguruka ivyagiye ku mukerobe, mbere igurukeshwa vuba n'amababa y'umuyaga. Umwiza iwugira ubwihisho, kuba ihema ryayo riyisagiriye. Isagirwa n'umwiza w'ibicu, w'ibicu bibungenze amazi, ibicu bitwaye intunda vyo mw'ijuru. Ubwiza bukayangana buri imbere yayo, bituma ibicu vyayo bitwaye intunda bikinjura, hakaba urubura n'amakara yaka. Kandi Uhoraho aturagira mw'ijuru, usumba byose avugisha ijwi ryiwe, hakaba urubura n'amakara. Arasa imyampi yiwe, ashuragiza abansi biwe, arekura imiravyo myinshi, abaca umuhogo, maze agataka ko musi y'amazi karaboneka. Amatanguriro y'isi aratwikurugwa, bitewe n'uguhana kwawe Uhoraho, n'ugufuha kw'impeho ziva mu mazuru yawe. Atuma ukuboko ari hejuru, aramfata andoba mu mazi menshi, ankiza umwansi wanje akomeye n'abanyanka, kuko bandusha inkomezi. Bari bantanze imbere ku munsi w'amagorwa yanje, ariko Uhoraho niwe yambereye ubwishimikizo. Ayankuramwo anshira ahantu hagutse, yandokoye kuko namuhimbaye. Uhoraho yangereye ibikwiranye n'ukugoroka kwanje, nk'uko amaboko yanje atanduye niko yangiriye. Kuko nitondeye inzira z'Uhoraho, kandi sinakoze icaha co kureka Imana yanje. Umurongo wa 2, kuko amateka yayo yose yari imbere yanje, kandi ivyagizwe vyayo sinabikuye imbere yanje. Toutes ces ordonnances ont été devant moi, et je n'ai pas rejeté ses commandements. Umurongo wa 23, kandi nabana nayo ntungana, nirinze ukugabitanya kwanje. Nico catumye Uhoraho anyishura ibikwiranye n'ukugororoka kwanje, ibikwiranye n'ukutandura kw'amaboko yanje mu nyonga ziwe. Umurongo wa 26, ku munyembabazi uzokwiyerekana uri umunyembabazi, kutunganye uzokwiyerekana uri utunganye. Kutanduye uzokwiyerekana utanduye uri utanduye, ku ntabarigwa uzokwiyerekana uri udadika. Kuko uzokiza abacishijwe bugufi, ariko amaso yibona uzasubiza hasi. Ni wowe uzodomeka itara ryanje, Uhoraho Imana yanje ni wewe yakira umwiza wanje. Umurongo wa 29, kuko ari wewe ushoboza gutera umuce w'ingabo, kandi ari Imana yanje ishoboza gusimba uruzitiro rw'amabuye. Gushika hano aya majambo y'igiciro kandi yera y'Imana. Aya n'amajambo yavuzwe mu kwizera, kandi tubona ko inyuma y'imibaro yose, inyuma y'ikugwamwa kose, Imana yaratabaye, kandi yaje gutabara umusavyi wayo, umusigwa uwo yarobanuje amavuta. Kandi bakundwa, turashobora kwizigira ivyo bintu nyene. Misi yose aza gutabara ubwoko bwiwe, bushira ivyizigiro vyabwo muri we. Amen.
Même si on a l'impression, nubwo tuba twumva nkaho umenga ntiyumva, mais ariko igihe kiraza. ici David dit au verset Aha 20, Dawidi aravuga ku murongo wa 21, car j'ai observé les voies du Seigneur, kuko nitondeye inzira zoraho kandi sinakoze icaha cyo kureka Imana yanje. tout ce qui est arrivé. Ibintu byose byashika, yagumya ijambo ry'Imana n'inzira z'Imana. Amen. Et il ne s'est pas détourné. Ntiyigeze abitera mu mugongo. Bene data n'abashiki banje, mw'iyi minsi Nous devons nous ranger entièrement dutegerezwa kwishira mu buryo bwuzuye mu ruhande rw'Imana, tukaba dukijwe by'igice canke tubohowe by'igice. Ibyo ntibihagije, ibyo ntibihaza ubugingo. Uko niko umwanditsi w'indirimbo umwe avuga. le à cœur. Tubishire ku mutima. Ku murongo wa 22 aravuga ngo kuko amateka yayo yose canke ibyo yashize byose byari imbere yanje kandi byagezwe nayo sinabikuye imbere yanje. Imana iturinde, Toujours nous accorde d'avoir iduhe misi yose kuba dufise ibyagezwe byayo imbere yayo, ntitugire dushibura amajambo y'Imana yacu. None umugoroba nawo twaje kugira ngo dusenge, kugira ngo duhimbaze izina ryiwe, tume icubahiro n'amashimwe. Ndizera yuko aya majambo donne la consolation. aduha uguhumurizwa kugira ngo turamure amaso kuri yo, hanyuma tuze kuri yo mu mero iyo twisangamwo ubu. Inkomezi zacu ziri mu Mana yacu, nico gituma turanezerwa cyane, turanezerwa kandi turabashima. Turahaguruka ubu rero dusengere hamwe, hanyuma Mwendata Frank araza kutubwira amajambo amwe, hanyuma turaza gusenga mu buryo bushasha. Mana yezegirwa, turagushimira kandi no kubwo iyi saha y'umugoroba, Pour cette heure kubwo iyi saha où nous pouvons nous rassembler. aho dushobora gukoranira. Pour tous les héros de la foi. Turagushimira kubwo abahezi bose mu kwizera, turagushimira kubwo abahagaze bose neza hamwe natwe, Mwami wezigirwa. Turagushimira yuko utuha uburyo ukatwemerera kubona iri jambo tugaragara kuko bahagaze bagakomezwa n'inkomezi zawe. Uko niko uzorongora, uko niko uzojabukanisha ubwoko bwawe natwe mw'ino minsi. Twamaze kugira umwimenyerezo mu bushobozi inshuro nyinshi kandi kenshi twabaye mu gikorwa cawe hagati muri twebwe, wigaragaje nk'umuzima, nk'umunyakuri kandi nk'uwizigirwa. Icubahiro kibica izina ryawe gitangaza. Ego ni muri Yesu nizigira mu bihe byose, ni muri we nizigira gushika mu bidashira. Igihe umubabaro ubuje, ni muri Yesu gusa nshobora kwizigira. Yesu Mwami, ni natwe twokunze kwifatanya n'uwo mwanditsi w'iyo ndirimbo, kuko nawe yashize ibyizigiro byiwe muri wewe, kandi natwe Mwami dushira ibyizigiro byacu mu buryo bwuzuye muri wewe, kandi twishikikiza ijambo ryawe ryera ry'igiciro. Turagusenga kandi duhimbaza izina ryawe ry'igitangaza. Mwami ubandanye ubane natwe kuno mugoroba, ubane natwe mu masaha agiye kuza no mu gukorana biri imbere yacu. Turagusabye Mwami, udufashe mu bihe byose mu izina rya Yesu, amen. Guhimbazwa no gushimwa bibe by'Umwami kubwo amahirwe ayo dufise kuba hano. Abakundwa, abashitsi ba mbere bari hano, bakundwa bo muri Norvege, tubifurije ikaze kandi turizera yuko mutahura gato ururimi rwacu, kandi ko mushobora guhabwa igikorwa ca mwemu muri mwebwe. Umwene data avuga icongereza, yarambwiye kwa Mungu eruka izirici, aravuga ngo sinatahuye byinshi mu byavuzwe, ariko nafashe mwemu n'igikorwa ca mwemu, kandi uko niko biri. Ko twipfuriza abo bose batahure imvugo y'Imana, bagire umwimenyerezo mu gikorwa ca mwemu. Nasubiyemwo indirimbo na bene data babiri abo twavanye izirici ngo uwo ni wo munsi, uwo ni wo munsi, uwo ni wo munsi Umwami yakoze. Tube mu munezero, tube duhimbagwe,
entrer sa parole. tureke ijambo ryayo na mwemu wayo yinjire. uwo niwo munsi umwami yakoze. sindabizi nimba bene data babiri bazi kuyiririmba. D'habitude, ils savent bien chanter. nk'ibisanzwe barazi kuririmba ariko bakandeka nkimenya. iyo ndi jenyine rero ndi hano sinshobora kuririmba na gato. Si je suis quelque part, iyo ndahandi hantu ndi jenyine aho ndashobora kuririmba vraiment, selon by'ukuri la mélodie. bihuye n'umudiho. Je suis content de chanter quand je chante. iyo ndirimba abantu bari bakwiye kunyumva by'ukuri. iyo ndirimba n'umutima wanje wose. Rouge, mwendata rusi l'a déjà dit. yamaze kubivuga. Pour la prière. niko bimeze no ku isengesho. bitegetse kuba bivuye ku mutima Ça puisse monter. kugira ngo biduge ku mana. Ne peut pas être une simple ntibishobora kuba gusa ari imvugo iri mu majambo gusa, ariko bigomba kuba byaremwe na mwemu mu mitima yacu. kuko rero tugiye gusenga mu kanya ku iherezo. Mettez-moi au munyemerere basi mvuge donné ibitegerezwa gutangwa nk'ibimenyeshwa. et physiquement, uyu mushiki wacu quoi qu'elle ait pu mu mubiri, avoir dans ses membres, elle est icyo afise cyose mu ngingo ziwe ntashobora kwisokoza nk'uko bikwiye. dans un tel cas. ariko abaza rero uko bikwiye kugenda iyo amerewe nk'uko ku bijyanye n'imishatsi miremire. hanyuma icyumviro cyaje y'uko dukwiye gusenga bikomeje Pas ses cheveux. kugira ngo ntakupe imishatsi yiwe, ntace imishatsi yiwe, ariko Imana ikomeze intoke ziwe mu buryo bihagije kugira ngo Qui est nécessaire. ashobore gukora ibibereye. Parfois, les gens ont besoin rimwe na rimwe abantu baba bakeneye ubufasha mu masengesho. de ces réunions. kandi aya makoraniro Nous avons ici ayo dufise hano ku wa gatatu en effet servi ku mugoroba ategerezwa gufasha kugira ngo n'abandi bakomezwe mu kwizera, bahumurizwe kandi bahagurutswe. et là je pense à la aho rero ndiyumvira ku ijambo iryo nasomye mu jambo ritanguza kwa Mungu heruka izireci. c'était la première fois ryari rya mbere que je suis rendu compte nabonye ko nagiye kumenya ko précédé ibibanza avant que nous puissions consoler les autres. imbere ko duhumuriza abandi cyangwa tubera umugisha abandi. Dans 2 Corinthiens chapitre 1, mu bikorinto ba kabiri rimwe turasoma abikorinto ba kabiri rimwe dore ku murongo wa gatatu aravuga ngo Imana y'umwami wacu Yesu Kristo ariyo se iragahezagirwa iragahimbazwa, le Père de toute miséricorde, data twese le Dieu w'imbabazi toute consolation, kandi Imana yerura imibabaro yose. umurongo wa kane qui nous console dans toutes nos afflictions, itwirura mu marushwa yacu yose par la consolation dont nous sommes kugira ngo natwe tubone uko twirura imibabaro abari mu marushwa yose se trouve dans quelques afflictions que ce soit. tuyibiruza uko natwe twiruwe n'Imana. C'est une parole iri merveilleuse. ni ijambo ry'igitangaza. Ta consolation est uguhumurizwa kwawe n'uguhumurizwa kwanje pas importante pour les autres. ntibizoba iby'akamaro, iby'ingirakamaro ku bandi, kuko bizotwagwa nk'uko umuyaga ujanwa, ariko ubwacu twebwe. kandi ibi nibyo byavuye mu ijambo ry'intangamarara. niba tugize umwimenyerezo hamwe n'Imana mu bigeragezo byacu, mu mibabaro yacu, mu kubabazwa kwacu, mu ndwara zacu, mu gucika intege kwacu, ntacyo bitwaye ibyo ari byo byose. ahantu aho ariho hose aho ubwacu twagize umwimenyerezo n'Imana biciye ku mwimenyerezo, aho dushobora kuzana uko guhumuriza tukakuzanira abandi. aho rero bazobona ko si amajambo yacu gusa, ariko n'amajambo ayo Imana ubwayo ari inyuma yayo, ayo ubwayo yasohoje mu buzima bwacu. kandi icyo ni ikintu mu buryo budasanzwe cyiza.
twumvise dans la parole, ibyo byose mu jambo byatanguje voyons kandi turabona justement David yuko nyine ni Dawidi qui a présenté niwe son sujet de manière si détaillée. yavuze ibyiwe mu buryo Nous dirions burambuye. Uyu munsi c'était long, twavuga ngo byari birebire, exprimer ariko tout ce qui l'animait intérieurement. yavuze ibintu byose byari bimurimwo muri we, Ainsi, ibyo mpwemu w'Imana yamuhumekera. Rimwe na rimwe hariho ibintu byanditswe qui ne nous interpelle pas directement. bitadukora ko mu buryo butumbereye ubwo nyene, hanyuma ugasanga Intérieur, hariho umurongo umwe cyangwa ibiri imbere muri ibyo bintu le noyau. ikora ku mutima, ukora ku kintu nyamukuru. Et alors nous sommes interpellés. Aho rero Que nous bénissons. turakogwa ko kandi Imana ishobora kuduhezagira. Twabyumvise muri Zaburi Deuxième partie. De son 18 umurongo wa gatandatu entendu ma voix ngo et mon cri de détresse est parvenu mu ngoro aux oreilles. Amen. ngo natakambiye Imana yanje yumva ijwi ryanje iri mu ngoro yayo. Imana Mais Dieu irabona, aussi répond. Imana irumva kandi Imana irashaka no kwishura. Celui qui veut obtenir Twamaze une kubivuga, réponse de Dieu, umuntu ashaka kuronka inyinshi ivuye ku Mana demander, ntakwiye gusaba gusa, ariko doit remercier. agomba no gushima, Car kuko c'est dans le remerciement ni mu gushima niho ukwizera Amen. wishurirwa. Amen. Nk'uko byanditswe Croyez ngo vous l'avez mwizere ko mwamaze kubironka, aho rero ibintu muzobihabwa. Mariko 11:24. Ndiyumvira yuko dukwiye gusenga Imana kugira ngo iduhagurutse, iduhumurize imbere mu mitima, idukure ko umutwaro uturemera. Et c'est aussi ce que un compositeur Kandi ibyo rero ari byo umwanditsi w'indirimbo aririmba ngo ushobora gushira imitwaro yawe kuri Yesu, ushobora kumugira icizere nk'umwana. et cela signifie en effet que Kandi ibyo rero bisigura ngo dushobora gushira il y a aussi la parole guhagarika umutima kwacu twese kuri we. Hari ijambo rero cifatira mu bihe byerezo 21, muri Luka 21, selon laquelle muri iryo il est dit haravugwa ngo alourdi par les soucis de la vie. ntidukwiye gutwagwa n'imyitwarariko ibya bino bugingo n'ibindi bintu. Luka 21 umurongo wa 34. Ibintu biba biri ngaho, biba biri uko imyitwarariko, ariko tugomba kubishira mu kwizera, tukabitereka ku mwami, tukamugira icizere yuko ashobora kwitwararika byose. J'avais également souligné ce verset Nari nashimitse kuri uyu murongo 18 wo muri Zaburi 18 umurongo entendu ma voix. wa gatandatu ngo mu ngoro yayo yumvise ijwi ryo gutakamba kwanje, Le verset 10, ngo ibyo natakambye Uhoraho byashikiye mu matwi yayo. Umurongo wa 18 naho ngo bari bantanze imbere, banteye ku munsi w'amagogwa yanje, ariko Uhoraho niwe yambereye ubwishimikizo. Amen. Umurongo wa 19 ayankuraho anshira ahantu hagutse, parce qu'il m'aime, yandokoye kuko parce ankunda mu gifaransa ngo kuko yanyemeye. nous pouvons le dire dans la foi. Dushobora kubivuga mu kwizera, ntidushobora kwifasha Notre aide vient ubufasha, kuko ubufasha bwacu buva ku Mana yaremye ijuru n'isi. de nous mettre au large. Ishobora kudushira hagutse. David en a fait Dawidi yabigizemwo umwimenyerezo, kandi n'abandi benshi kumbure imbere yiwe, plusieurs aussi n'abandi benshi inyuma yiwe ont fait l'expérience bagize que Dieu umwimenyerezo ko Imana ariyo kwizigirwa, dans sa main yuko ifasha, yuko irambura ikiganza cyayo kuri abo bayigirira icizere. passage de Kuri uyu murongo wo mu Bikorinto il y a quelque chose qui me touche beaucoup hari ikintu kinkorako cyane, et c'est kandi l'expérience ni uyu mwimenyerezo personnelle avec Dieu. umuntu agirana ku giti ciwe n'Imana. Kuko nabivuze umwanya uheze,
ce que nous recevons ni nous-mêmes de Dieu. ibyo gusa duhawe Nous n'Imana, avons expérimenté ibyo twagizemwo umwimenyerezo, seulement avec cela. ni hamwe n'ibyo gusa Nous pouvons servir les autres. niho dushobora gukorera abandi. Derrière les paroles, Nyuma y'amajambo haba harimwo igikorwa c'Imana. nous ne pouvons pas parler de salut Ntidushobora kuvuga agakiza ou parler aux autres canke ngo tubwire de salut. abandi iby'agakiza Nous ne l'avons pas reçu. niba ubwacu tutakaronse ngo tukabemwo ubwacu. Tout ce que nous voulons dire et apporter, Ibintu byose dushaka kubwira ngo tuzanire abandi, l'avoir reçu, dutegerezwa kuba ubwacu twabihawe bivuye ku Mana, parler kugira ngo ubwacu ntituvuge mu majambo gusa, sur base de la ariko tuvuge bishingiye ku bikoreka bihari, donne kandi l'homme croyant. ibyo nibyo biha uwizera izo nkomezi zikomeye. Tous peuvent Abantu dire bose des paroles, barashobora kuvuga amajambo, y compris nous aussi, natwe turimo, mais des actions ariko divines, ibikorwa vy'Imana paroles. bikurikira amajambo y'Imana. Et nous croyons que nous n'avons pas entendu Turizera la yuko parole des hommes. ntitwumvise amajambo y'abantu, ariko twumvise ijambo ry'Imana. Nous croyons que Dieu Turizera yuko Imana ne Dieu ne se retiendra Imana ntizigumya, mais ariko ko izoshitsa ijambo ryayo mu bihe byose. et nous avons très souvent entendu de la bouche de frère Branham Twabyumvise kenshi mu kanwa ka mwene data Branham ngo Imana yemeza ijambo ryayo. Niba atari ijambo ryayo, il n'a aucune aho rero indication de la ntifise ntitegetswe na gato kuba yoryemeza cyangwa ngo risohoze, ariko niba ari ijambo ryayo que nous avons iryo reçu twaronse mu mitima yacu et que nous croyons, kandi tukaryizera, alors aho rero peut faire. Imana nta kindi kintu yokora kireka kuryemera, kuryemeza. Si nous le croyons ainsi, Tubyizera uko tuzofashwa. 2 Corinthiens chapitre 1 verset Abikorino ba kabiri rimwe umurongo wa gatatu, Dieu et Père de notre Seigneur Jésus-Christ, Imana y'umwami wacu Yesu Kristo ari yose iragahezagirwa, data wa twese w'imbabazi, kandi Imana yerura imibabaro yose. le Père de toute miséricorde. Ngo data w'imbabazi zose. Turashobora kwinjira mu butumwa no mu ijambo buvuga ngo Imana umutunzi w'ikigongwe, Abanyefeso kabiri kane umurongo wa kane, yatugaragarije imbabazi zayo mu bwinshi busagutse. Hano haravuze ngo data w'imbabazi zose, Et le Dieu de toute consolation. kandi Imana yo guhumurizwa cyangwa yo kwirugwa kose. Il ne console pas seulement dans Ni- les domaines, Ntihumuriza gusa mu gice kimwe iyo turi mu bintu ibi canke ibindi gusa, ariko ngo ihumuriza mu bintu byose, mu bintu byose biba uko byaba bimeze kose, n'ibyoshika byose. Imana niyo data w'imbabazi, kandi niyo Mana yo guhumurizwa canke yo kwirurwa ku mumwe wese, mu bihe byose, mu bintu byose, kandi mu bibanza byose. Amen. ça c'est notre Dieu. Iyo niyo Mana yacu. Nous pouvons le croire. Turashobora kubyizera, Croire tukizera qu'il n'a pas yuko changé. atahindutse. La foi déplacera les monts, Ukwizera kuzohinduza fera bouger kuzohinduza imisozi, kuzotuma ukuboko kw'Imana kunyiganyiga. Nous pourrions entrer dans Ndiyumvira yuko tugomba kwinjira muri ino minsi dufise umutima plein de foi. wuzuye ukwizera, Non pas parce que nous avons confiance en atari kubera yuko twifitiyemo icyizere ubwacu, absolument kuko pas le cas. ibyo siko bimeze na gato, ariko tuvuga nka Pawulo, nari muri mwebwe mu ntege nke mpindagashitsi. 1 Corinthiens 2 verset. Abikorino ba mbere Cela n'est peut-être pas kabiri visible gatatu quand on se tient ici cya kabiri umurongo gatatu, ou le puits. iminsi yose ntiba yigaragara ko duhagaranga inyuma y'abigwa ubutumwa, Nous avançons ariko twegera hano pas avec assurance, atari dushize amanga, mais avec ariko certitude. dufise ubushizi bw'amanga yuko Imana Aidera. iza gufasha. Bitari uko, Cela ne nous servira à rien, ibyo ni à nous. nta kintu na kimwe byogira icyo bifasha, yaba twebwe canke abandi. Turazi yuko byacu biva kuri yo,
data de toute miséricorde, w'imbabazi zose de toute consolation kandi n'imana yo guhumurizwa kose dans toutes nos afflictions, iduhumuriza afin qu'ensuite, mu mibabaro yose kugira ngo mu nyuma amen kugira ngo mu nyuma par la consolation biciye mu guhumurizwa ngo uko duhawe kuva ku mana dushobore guhumuriza abo bose quelques afflictions, bari mu mibabaro iyo ari yo yose uko imeze. ça c'est merveilleux. Ibi ni iby'igitangaza. Ça c'est le chemin. Iyi niyo nzira y'Imana. Et je le répète, Ndabisubiramwo, celui qui veut me relever ou te relever, ushaka kumpagurutsa ushaka kuguhagurutsa wewe avoir nawe été ubwiwe dans une situation agomba kuba ari mu mmero iyo Imana yigeze kumuhagurutsamo, ategerezwa kuba azi ibyo ari byo. pas seulement avoir fait Nashobora kuba gusa yarize mu majambo gusa transmettre ou hanyuma ngo ashake gutanga ngo abwe ayo majambo, il doit ariko ategerezwa kuba we ubwiwe yarabibayemwo, l'avoir expérimenté. ategerezwa kuba yarabiciyemo. De Dieu, Amasezerano y'Imana ategerezwa gucika ibintu by'ukuri twabayemwo mu buzima bwacu. et je demande vraiment Ndasabye by'ukuri kuri bose d'entrer dans ces jours, binjire mw'ino minsi se demander comment batibaza ingene bizokoreka, mais simplement ariko gusa venir avec un cœur plein de foi. baza bafise umutima wuzuye ukwizera kandi wugurutse, koko ndemezwa ko Imana hari ikintu yagenye. Dieu a prévu, Imana hari ikintu yagenye, il fait rassembler son peuple yegeranya ubwoko bwayo pour nous parler, kugira ngo ituvugishe, atari kutuvugisha gusa aussi pour nous bénir. ariko inaduhezagire. Je ne suis pas un Sindabizi je sindi vision ou umusobanuzi w'amayerekwa cyangwa ibyo abantu babona, ariko twese turazi uriya mushiki wacu wa Guggenberg quelque chose. hari ikintu yambwiye inyuma y'amakoraniro yo ku gatandatu i Strasbourg, ibyo byankozeko. Quand elle était ici à l'Assemblée, Igihe rero mu ikoraniro elle a vu comment la colonne de feu yabonye ingene inkingi y'umuriro yamanutse hejuru habwirwa ubutumwa, ariko muri ubwo buryo nyene yanabonye directement devant la croix illuminée. ibicu byijimye biciye imbere y'umusaraba waka kimwe nyuma Le y'ikindi. rayonnement de la croix Hanyuma ne se voyait pas. uko umusaraba wakaka ngo ntibyari bikigaragara kuko ibyo bicu byariko birahaca byijimye. Et cela m'a quand même touché. Ibyo rero ari ukuntu byankoze ko imbere muri jewe ntegeza kubivuga. Si nous n'avions pas compris la croix et la signification Nimba tutatahuye umusaraba n'ico umusaraba usiguye n'igikorwa cyo gucungura, alors aho rero il pourrait en être de nous comme pour tout le peuple d'Israël. muri twebwe bishobora kuba nk'uko byagenze ku bwoko bwose bw'Abisirayeli bwabonye inkingi y'umuriro imyaka 40 Bu du rosée bakanywa ku gitandara et qui a mangé la bakajya kuri manu, et puis Dieu dit hanyuma Imana ikavuga ngo vérité contre eux. narabarakariye narabashaburiye kuko misi yose mu mitima yabo Et qui est barazimira kandi ntibanyizera. la foi Ukwizera dans le Nouveau Testament. mu isezerano rishasha n'est pas seulement la foi en Dieu, si ukwizera gusa ngo Imana, ariko ni kwizera mu gikorwa cyo gucungura cyabaye ku musaraba igorogota. Amen. sommes rachetés. Twaracunguwe. Et si l'ennemi laisse passer Nimba umugwanizi aretse agaca ibicu byijimye, pas ibyo l'évidence, ntibizohindura igihari ko umusaraba uhari. la croix Umusaraba ne peut pas être ôtée. ntushobora gukugwaho Elle ne l'a pas été aussi. kandi C'était simplement ntiwakuweho. Byari gusa ibicu byijimye nibyo byatumye ukwakaka k'umuco wava mu musaraba utabonekana. notre prière. Isengesho ryacu ribe Dieu Imana mu buntu bwayo vienne au milieu de nous iza hagati muri twebwe
nous parle ituvugishe et nous donne à tous une vue. iduhe twese ukubona bigaragara neza ku musaraba kubw'ubuntu kugira ngo Expérimentions Dieu dushobore kugira umwimenyerezo n'Imana gusumba uko byigeze kubaho niba ndashaka kubyizera. le temps d'attendre Iki nico gihe cyo kwitega que nous avons derrière nous. nico dufise inyuma yacu, Et c'est certainement connu. kandi byaramenyekanye igihe umuntu arindiriye hanyuma bakamubaza ati urindiriye iki canke urindiriye nde, hanyuma umuntu uwo babajije Hausse les épaules akaca simplement. Alors on ne sait pas. ahindukiza ibitugu gusa. Aho rero ntubuzi ibyo ari byo, ntubuzi niba arindiriye cyangwa atarindiriye. Nimba turindiriye dutegereza kumenya uwo turindiriye, icyo turindiriye, Ce à quoi nous nous ibyo twiteze. Ibyo turindiriye nibyo cyangwa si ibyo. Et je m'attends à ce que Kandi niteze ko umwami atwishurira ressuscite. nk'uwazutse. Je m'attends Ndindiriye victoire yuko intsinzi y'umusaraba se manifeste. igaragara. Je m'attends Ndindiriye yuko umwami aza kubw'ubuntu hagati muri twebwe qu'il se fasse connaître akimenyekanisha il l'a promis. nk'uko yabisezeranije. Il nous consolera azoduhumuriza par la consolation divine. biciye guhumurizwa kw'Imana mu gusohoza amasezerano yayo. Nous ne voulons pas prêcher. Nishaka kuvuga ubutumwa ariko waranditse Je vous enverrai ngo un consolateur. nzobarungikira umwitsa, nzobarungikira mwemu w'ukuri, Il vous introduira dans toute la vérité. azobashira mu kuri kose. Yohana 16:13. Consolation divine dans ton uguhumurizwa kw'Imana mu mutima wawe n'umutima wanje bishobora kuza gusa consolateur. bivuye kuwuhumuriza, kandi uwuhumuriza C'est le Saint-Esprit. ni mwemu yera, Saint-Esprit kandi mwemu yera fait de la parole une réalité agira ijambo igifatika kizima cy'ukuri mu buzima bwawe no mu buzima bwanje. Amen. Au fond, mu bwina c'est toute une prédication. ubu ni ubutumwa bwose n'ubwo bwatanzwe mu ncamake. Consoler avec la consolation muhumurizanye dont nous sommes nous-mêmes. twirura imibabaro abari mu marushwa yose tuyibiruza uko natwe twiriwe n'Imana ngo nzobarungikira ububirura umwitsa mwemu w'ukuri azobashira azobarungurira mu kuri kose. Umwami abane natwe k'uyu mugoroba kandi aduhezagire. Je vais encore formuler un souhait. nshaka kuvuga ikindi kandi icyifuzo. Birashobora gushika ko mu masengesho Quelqu'un n'est pas tout à fait une vue d'ensemble. umuntu atabona neza En effet, il nous est commun ibintu muri rusange. Ni ibintu tumenyereye toujours une vue sur les autres, tukaba misi yose dufise uko tubona à regarder ku bandi ariko ntitwirabe. Ndabasaba mwese, s'il se passe quelque chose à côté de vous, habaye ikintu ku ruhande rwanyu, impande yanyu, peut-être un peu en déphasage, kumbure gigorana gatonyi, ignorez, ntimucumvirize mucikawushe, pas voler la bénédiction. ntimureke umugisha wanyu ngo muwibwe canke ngo mubure ubufatanye bwanyu amwe n'Imana. Rimwe na rimwe ibyo birahuza nuko twe twiyumvira. na jewe ubwanje ntarigihe bishika nkaduza ijwi ryanje ntabishaka, nka isengesho ryanje abandi, ibyo rero bikaca bisa nkaho menga ntibitumbereye. ariko hari igihe tuza kubimenya hamaze kurengerana, mbega sibyo. ariko nanje ndasenga byose kuko baze gukora kwikeka biba mu mutima wanje. Reka rero tubikore kugira ngo ntitugabe dushiraho ibintu bituma bigora abandi, ariko dushobore gutunganya ibishobora kugora abandi. byose bikoregwe na mwemu, bitwawe na mwemu, bihumetswe na mwemu, kugira ngo umwami yiyumve neza hagati muri twebwe, kandi bose bahezagirwe mu buryo bukomeye. Hahimbaze izina ry'umwami.
Approchons-nous. twegere imbere dusenge. Père Céleste, nous te remercions Data uri mu ijuru, turagushimira ku bw'isaha y'ubuntu parce que nous pouvons no venir kuba dans la foi et dans la dushobora kuza mu kwizera no mu kumvira. Mwami, Tu n'as jamais rejeté ton peuple. ntiwigeze uheba ubwoko bwawe, ariko wamye ubaha guhumurizwa kugira ngo nabo bashobore guhumuriza abandi hamwe no guhumurizwa uko bahawe bivuye kuri wewe. Kandi turagushimira Mwami Ce que yuko nous aussi natwe nous pouvons consoler dushobora d'autres guhumuriza avec la consolation abandi que tu nous as mu guhumurizwa uko waduhaye. Cette consolation Kandi uko ne guhumurizwa réprimande pas, Seigneur. Mwami Mais c'est ntibikankamira, ta consolation. Alléluia. ariko ni uguhumurizwa kwawe. Amen. Turaguhimbaza, turagusenga, turagusabye kandi kubwo abanditse Qu'ils ne se sentent pas bien ngo batiyumva neza mu mibiri yabo. Mwami wezigirwa, turagusabye kubwabo bose babajwe n'umwansi. Seigneur, Mwami uri niwe gusa ushobora kubafasha, kandi ubure tuje twese hamwe mu kwizera kandi tukwizigira Imana nzima kandi yizigirwa, kandi tukuzaniye bene data b'igiciro n'abashiki bacu Mwami, kuko ushobora ubure kubakora ku Mana. Ushimirwe ibyo mu izina rya Yesu. Amen. Amen.